penuangan dak lantai 1, setting pindah tempat pakai CP. Seperti itu. Kita mulai nembak lagi. Kayaknya ini mau pindah setting ke bawah ya, pindah lokasi. Ini CP nya yang dicari itu, pindah setting, pindah setting. CP-nya mau pindah setting. Pindah setting. Kita pindah setting dulu, yang ini selesai, pindah ke lokasi yang baru. Muatan TM tinggal 3 kubik, 2,5 sampai 3 kubikan. Pelepasan pipa, itu pelepasan pipa. Nan, terus kanan. Terus ambil kanan terus. Hei, terus.
Tinggal yang ini kolom. Atus yo, mungkin itu dengok ora dikeroyok kok. Justru malah ratus kuwi ora dikeroyok ora doyan. Ya, ini beda settingnya. Pengecoran kolom itu tadi. Kita mulai lagi. Tuh ada yang mengeras di pipa itu, namanya gendos pompanya itu. Wah, kasihan panas-panas kayak gini. Itu ada yang gendos, proses pembersihan yang gendos itu, yang keras dilepas. Akhirnya tuang manual karena CP-nya gendos, ada yang mengeras di pipa itu nggak bisa meneruskan. Kita upayakan penyelamatan betonnya. Tinggal 2,5 kubikan. Sekian, terima kasih. Mohon maaf kalau ada salah kata yang tak berkenan. Jangan lupa like, komen, subscribe. Matur sembah nuwun.